Na nomber di Tata, di Yu y di Spirito Santo. Amen. Gracia di Señor Jesucristo, amor di Dios Tata y comunión di Spirito Santo sea cu boso. Cu bonita cantica nos a cuminsa celebra fiesta. Fiesta cu Jesus. Cu bonita cantica boso alaba nos Dios, nos Señor Jesucristo. Awor pa nos sinti dushi presencia di Jesus, laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta confesa na Dios Todopoderoso, dilanti tur aki presente, cu mi a peca masha tanto pa pensamento y palabra, pa loke mi a haci keda sin haci. Pa mi culpa, pa mi culpa, pa mi gran culpa. P'esey mi ta roga la Virgen Maria, tur angel y santo, y boso mi rumannan, di resa pa mi na Señor nos Dios. Mare Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, Señor, tene piedad. Cristo, tene piedad. Cristo, tene piedad. Cristo, tene piedad. Oh Cristo, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, tene piedad. Señor, Señor, tene piedad. Laga nos resa. Dios omnipotente, bo ta duna bo amor abundantemente na esnan humilde y puro di curason. Libra nos di soberbia cu ta haci nos curason duro. Toca nos cu bo compasion. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo, bo Yu y nos Señor, kende como Dios ta biba y reina cu bo den unidad di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Awor nos ta sinta pa nos scucha palabra di Señor. Lectura for di carta di San Pablo na Tito. Querido ruman, recorda tur hende cu nan mester somete nan na gobernantenan y esnan cu tin autoridad. Nan mester ta obedecido, cla pa haci tur sorto di bon obra. Nan no mester papia malo di ningun hende. Nan mester ta pacífico, cariñoso y semper suave cu tur hende. Pasobra un tempo nos mes tabat, tambe tabata insensato y desobedecido. Nos tabata engañá y tabata catibo di diferente pasion y placer. Nos tabata biba cu maldad y envidia. Hende tabata odia nos y nos mes tabatin rabia riba otro. Pero Dios, nos Salvador, a mustra su bondad y amor pa humanidad, y sin cu nos a haci nada bon, pa puro misericordia, El a salba nos. El a hasi pa medio di obra di Spiritu Santo, ku ta laga nos nase di nobo i ta renobá nos pa medio di baño di purifikashon. Anto e Spiritu aki Dios a drama abundantemente riba nos, pa medio di nos Salbador Jesucristo. Den su bondat el a hustifiká nos, pa nos por tin e speransa di tuma parti na benefisionan di bida eterno. Palabra di Dios. E refran di e salmo ta, Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. Nos tur, Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. Den kunuku di yerba bèrdè, e ta pone mi sosegá. E ta hiba mi na awa trankil pa mi bolbe haya forsa. Nos tur, Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. E ta guia mi den kaminda drechi, fiel na su nòmber. Maske mi pasa den e klof di mas skur, mi no tin miedu di nada. Abo t'ei ku bo garoti i baston, ta nan ta mi amparo. Señor ta mi wardadó, mi no tin falta di nada. Bo ta drecha un mesa pa mi den bista di enemigu. Bo ta hunta mi kabes ku perfume, mi beker yen ta basha afó. Señor ta mi wardadó, mi n'tin falta di nada. Sí, bendishon i bondat ta kompañá mi tur dia di mi bida. Lo mi biba den kas di Señor henter mi bida largu. Señor ta mi wardadó, mi n'tin falta di nada. Nos ta bai lanta para pa nos skucha e Santo Evangelio. Aleluya, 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 aleluya. Kanta gloria di Señor, Jerusalèm. E ta manda su òrdu pa mundu. Aleluya, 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 aleluya. Señor sea ku boso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Lucas. Na caminda pa Jerusalem, Jesús a pasa den e region entre Samaria y Galilea. Ora el a drenta un pueblo, dies leproso a bin kontr'é i keda pará na un distansia. Nan a grita, Jesús, Maestro, tene misericordia ku nos. Ora Jesús a mira nan, el a bisa, Bai i laga e saserdotenan mira boso. Segun nan tabata kana bai, nan a kura. Un di nan a bira bek ora el a mira ku el a kura. E tabata alabá Dios na bos halto i tira su kurpa abou na suela dilanti di Hesus i gradisí Hesus. E homber. E hòmber ei tabata un samaritano. E ora ei Hesus a bisa, No ta dies a kura? Na unda e nuebe sobranan a keda? Ningun no por a bolbe bini pa alabá Dios, sino e stranhero aki so. El a bisa e hòmber, Lanta bai numa, bo fe a kura bo. Palabra di Señor. Laga nos sinta un rato, un rato so. Pasobra nos tur mester tin hopi pasenshi. I nos hende grandi, yufrounan, maestronan, direktora, pasobra muchanan di kuater, di sinku aña, no ta difísil ku wanta hopi tempu. No ta nada, no ta nada ku nan no komprendé hopi kos. Ta importante boso presensia manera nos a kanta bonita kantika i ta bèrdat. Esaki ta dia bonita pa boso bini na misa pa partisipá, pa resa, pa alabá Dios. Esaki ta dia pa gradisí Dios, pa yama Dios danki, pa nos pidi Dios bendishon pa medio di nos santo sakrifisio di misa. I na último, mi ta duna bendishon spesial i tambe pa yufrou. Hopi, hopi bon. Manera nos a tende den promé lektura i i salmo ta bèrdat, Señor Hesus, Dios ta nos wardadó, pues nos no tin falta di nada. Dios ta nos úniko fortalesa i Dios a konosé nos bida paden i pafó perfektamente. P'esei, a manda su Yu Hesus i Hesus a bini pa salba nos. Nos hopi ta kontentu, p'esei nos mester yama Dios danki di tur kos. E ora nos resa ku hopi fe, ku alabá Dios, ainda boso no komprendé hopi kos, pero nos paden alabando Dios i pafó tambe ku boso kántika, ta hopi, hopi, hopi bon. Manera nos a kanta bonita kántika di paranan, nan tambe ta alabando Dios. I nos no a komprendé, pero nan ta kanta bonita kántika na nos Tata Dios, pa nos Tata Dios, i boso tambe. Mayornan, yufrounan, maestron ta yuda boso ku bonita orashon, ora mi a bai bendishoná boso, boso ta sa resa hopi bon nos Tata i Mi ta kuminda bo Maria i boso alaba Dios ku bonita kantika na nos honor na nos Dios Tata na nos Jesucristo. P'esei, ku hopi kontentu mi ta selebrando misa ku presensia di boso aki pasobra de bèrdat esaki ta di de dia esaki ta skol, esaki ta muchanan pa bini serka Hesus. I Hesus a bini, No laga pa muchanan bini, laga muchanan bini serka mi. Nos tur mester asina sigui siña i semper nos bisa Dios Tata yuda nos pa nos biba trankil, pa nos biba felis, pa nos biba kontentu. I pa mustra su preokupashon amoroso pa nos, Dios a manda su úniko Yu pa inougurá su Reino meimei di nos. P'esei nos mester ta kontentu. Ta p'esei nos laga nos lanta para i laga nos resa yen di gratitut i di konfiansa.